Ni sa bula vinaka tale na yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ikatolu ni siga ni vula o Epereli. Io. Baci totolo tale na gauna, na kena sa toso qo vei keda sa oti na vula o Maji, sa cabeta qo na vula o Epereli. Sa ikatolu tale ni siga nikua, sa kidavaki iko tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E, sa turaga tani qo, e? E, qo Demesi Kakaya. Tua, au raici kemuni qo vakaovuce. E, ni vaka e touch mai na nomu sigaleti. Io, baleta ni sa witch tiko, e? Sega, qo na nomuni itokani bula, kana ga vakavinaka. E, au sa dede tale ga na gauna taci, au qai sava. O, rerevaki sara ga, i vei na vanua? Mai vale ga. O, totoka, set. E, dau, au vakavinavinaka vua dua na gone a sevusevu tu yani ena siga Vakarauwai. E sa sevusevu mada yani na yaqona. Qai au raica e dua na ka e takoto va na brown paper. Au tiko ga ni au raica ni vaqiqica mai o koya. Au vaqiqica ga mai, au raica yani na matana na veivua, raica mai o koya. Chips. Raica mai o koya, vaka mai o koya. Qai biuti koya na gone tu, qai biuti koya na gone tu mada qori va na fridge. Oi. Me buno tu mada yani loma qori na yadrena. Isa li. Au tucake sara, au kauta na fridge, au ucura ga mai vaqo tu, au raica e dua na tavaya red wine. Vaika, vaika. Qori, oti tu lako na waivuvu qori, daru qai sava tu kina vakamalua. Au sa mani curu tale ga ena noqu rumu. Io. Au lai kauta mai na noqu, baleta ni sevusevu mai o koya. Vata kei na nona tavaya ni sava. Au tale ga me bau dua tale ga noqu tavaya ni sava. Vasota, damu mai, damu yani. Au sa qai kauta mai dua na tavaya Jack Daniel whisky. Sa dina. Oi, kala. Mai tai qori, mai tai. Kau mai tai, e sa tu didiri vua na noqu beki. Au sa qai waraka tu dua na gauna, na gauna cava mada. Me qai gauna donu, me qai moku kina. Noqu naba tu i keri? Nomu naba tu i keri. A cava o sega ni o qiriti au mai kina? Sega, baleta ni o kila ni iko dau vakarokorokotaka na siga ni mate. Oi, na. O sega ni dau cakava so na gota kina. O tale ga via lai rarawa. Au sa qai taura mai na noqu tavaya, au sa qai bibita vaka, nomu na tavaya red wine. Daru na rabalaka tale, oti ya daru na qai gunuva na Jack Daniel qo na whisky. Vica na kaloko drau sa nanuma vata me sa dabe kina rau na rua qo? Sa qai biu va na loma ni fridge. Na gauna keirau sa gunu yaqona tu kina, keirau gunuva ga dua na yaqona e voli mai $20. Keirau sa lomavata ni oti ga na yaqona 20 na dola qo, daru sa na tekivu va na tavaya. Au nanuma ni $15. Io. Keirau sa mani gunu sara tu ga me veimama sara tu ga na gunu, sa dua tale na tama sa lako mai tu ga. Bogi. Mai vale. Sa curu tale ga mai dua na turaga, sevusevu tale ga mai. Keirau sa mani veiraiyaki, sa vaqo vei koya, kua ni leqataka, na yaqona ena koto tale ga me qaro koya na dodo tale ga edai. Na gauna ga oti ga e dodo kina daru qai sava. Keirau sa qai mani vakamaluataka. Rau sa cavuta na vosa qo, daru na qai sava, koya kena ikatolu koya curu mai, e bau sava tale ga. O koya, sega, rau vunitaka? Sega. Oi. Keirau tukuna vua, oti qo da tu qai kari tu vakalailai. O koya e draiva tiko dua na lori. E tukuna o koya na sega ni rawa ni na gunuva na yaqona ni vavalagi oti ya ni na draiva. Ni oti tale ga na yaqona ga keitou maca saka tu na yaqona, sa mani tatau tale ga o koya sa gole. Sa dina. Sa qai keirau qai mani waburaka vata kei noqu friend ya na rua na tavaya. Tiko vinaka sara ga, e rauta vakavinaka sara ga. Au tu cake ga, au vakayakavi, davo, moce. Mataka lailai ni siga tarava, fresh vinaka. E unfair. Mai vei ira kece na nomu italanoa ni gunu yaqona, o dau talanoa mai vaqo, on vata kei ira na powder. Qo ni sa tiko na sava, o sa sega ni via kauta na powder. Sega, baleta ni sa, o koya ga na kauta mai na sava e pauta. Na pauta tale ga ra tu i kea na bogi ya. Kauta mai na sava. Sa oti na gunu yaqona, au sa tukuna vei iratou na powder. E rua na tavaya tiko, tou qai sa ratou mani brace tale ga e vica na pauta ya. Keitou sa qai mani gunuva vata. Vinaka, au na vakabula tu mada ena yakavi vinaka nikua, yabaki Redstone, Solo Damu mai Kadavu. Mo bula. Manidia ni timi ni Wardens ena Marist Sevens, Kadavu, kei Turaga ni Kadavu vata kei na turaga ni Ba. Bula vinaka tale ga Dems, dou sa vakabula mai qo vei iko, qo ga o keitou na boys, o Ratu, o Jerry, o Veta, o Sikeli, keitou sema sara tiko yani qo e Griffith, mai New South Wales, Australia. Dou bula, dou bula. Ka keitou sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua ni o ira ga na wekada tale ga era tu mai vanua tani, era dau sarasara tale ga mai na Dredre Ga Mo Cegu, sega wale ga ni o ira na wekada e Viti. Dou bula. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na luveda era marautaka tu na vuli, so sa vaqo tu na nodra vakasama, isa. So mada na itubutubu sa lai via luluqa tiko mai na vakamalua na nodra vakasama, lai biuta ni qai dau lai tagi lesu mai o papa. Qori. Se o koya gone. Dau lai tagi mai koronivuli, ena au via lesu. Gauna qo, vaka sa lai manoa, sa lai vaka friends i koronivuli. Vakanuinui valevu vei ira na itubutubu, dau lai veisusu na nodra tokoni tu na luveda ena nodra vuli. Sa vakaevei o Avu na vuli? Marautaka tu na vuli, Tua. Oi. Io, totoka na vuli, marautaka, vakaoca boy, a set tu na vuli. Koya set. Io. Via lailai bera tale tiko o koya qase vei koya kena ikarua, o koya kena ikarua sa tukuna o koya, koya tale ga sa via vuli. Kena ibalebale iko ni dau suka yani na siga levu i vale na job vaqo. Lala sa o tini. Koronivuli, koronivuli o yau, lako koronivuli, e pikitaka mai na gone. Io, e yaco i vale me buno. Au nanuma de o suka ni vaqo, au sa marautaka tiko na nodratou vuli na gone. Io. Ia au sa dau marautaka tale ga vakalevu ni sa dau lala tiko na neitou vale na siga levu. Niu suka yani na job, o tinai yavu duadua ga sa tu mai vale. Mate. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, au na vakabula tu yani vei Semisi Roko Tuiloma, Sau Vakacolo, Mai Chao, qai veinanumi tu ga mai na yakavi na Dredre Ga Mo Cegu, vakarau biubiu sara tu ga qo i Auckland, lai Siga ni Mate. Qo beka na macawa sa oti a vakau mai kina na veinanumi qo. Io. Semisi Sau Vakacolo, sa vakabula tu yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edai. Sega tale ga ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veimataka lailai. Io. O Paula Nayacakalou. Qori. Dau lako vinaka ga na tereni ni dau dredre vakamataka lailai. Qori beka ratou mai Varanise. Qori. Mataka lailai tiko mai na vanua mai na yasa ni vuravura ya. Yakavi tiko vei kedatou e Viti, eratou dau qai na lai tereni na mataka lailai. Dau qai sara vakavinaka na tereni ni ratou dau vakarorogo na Dredre Ga Mo Cegu. Vakarau tale tu ga na lai job qo, mataka ni Vukelulu. Loloma levu tu yani qo e Oxford, UK, na matavuvale na Tubevu. Ka vagolei tale tu ga na loloma levu vei iratou na lewe ni matasere vou na Nararo Boys mai Narailagi, Wailevu mai Sekaka. Loloma vei ira ga yani vei Vuliti Vuravura, sa vaka na waqavuka, right to Phil Tubevu, mai Farringdonian, Tui. Vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua mai Auckland vei Mea Mills. Kai veinanumi Umai. Io. Mia bula re Tovata, vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Sega ni dau calata na program na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Rawa ni qai nanumi tu ga mai na vuvale na Tui Vuna family. Io. Mai Malevani. Di Tuirewa, o Marilyn kei Josh mai Laqere, qo ga na Rarawa family e Marrickville mai Serene. Loloma tu yani vakalevu vei kemudou kece sara, Tau Mika, o Tau Mike vata kei Dems, ena Dredre Ga Mo Cegu. Tau Mika. Io, sara. Io, vakabula tu yani vei marama kai Mita Signa. Io, dau sema tiko mai Switzerland, io, kila se gade tu beka ga qo ko i Thailand. Io. Thailand, loma tu na bibi ni ta place e Maqera mai Taveuni. Io. Vei ratou kece sara na vuvale ena yakavi vinaka nikua, e? Junior SSS, bula vinaka kei ira na lewe ni mataivalu ni Bolatagane, ira na luve i Viti. Qori. Ra sa veiqaravi tu ena mataivalu ni Bolatagane. Vakanuinui vinaka na veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Miau, vakabula tu ga yani qo i Gresham, Queensland, Australia. Vei kemudou kece sara na timi ni Dredre Ga Mo Cegu, dou sa bula vinaka. Au dau sega ni calata vakadua na nomudou episode ena veiyakavi kece sara. Kauta mai na dredre ni oti e dua na siga ni qaravi tavi. Sa loloma tu yani vei kemudou vakabibi vei iratou na noqu veitinani, ratou sema sara tiko qo mai Naleba School Compound, mai Labasa. Era veitalanoataka tu na veituawa ni qito rakavi na Super Rugby ena gauna oqo na matimi ni Drua. Ke mani dua e vakacokacoka tiko mai na nona dela ni rara ni yaco mai Viti, Lautoka se na stadium e mai Davo. Sa set tiko vei na nodratou qaqa tiko na noda matatimi ni Drua, au vakavinavinaka na qito vinaka dou vakaraitaka tiko vei keimami e Viti. Sa vo ga me qai ratou gole i tai me ratou lai qaqa tale ga mai na dua na rara mai valagi. Ia, e duidui, e? Au qai vakasamataka ya, kena ibalebale dua na kaukauwa tiko vei tamai Faustina. Vei Vulici. Io, koya e lako lai MC tu na soqo levu qo. Raici koya ni vakanadaku kei me sa biubiu me caka i Viti. E qaqa mai Viti. E dina ni kaukauwa e kauta tiko tamai Faustina. Io. O Vulici. Ia ni dau cava nona kakaburaki. Io. Se dua na nona vakalasalasa, vakasuasua. Au qai dau cowiri mai tuba, sa raici koya na matana wakadamu tu. E cava? E cava o Wadaduru Tabu? E cava leqataka? Qo ko sa wiliwili toka na script. A vaqo, a nanuma o Vulici ni sa dau kasa tu kina sa valagi. Vakanuinui vinaka tu yani ena macawa qo na timi ni Drua na lai qito i vei? Lai qito vanua tani. Qito i vanua tani. Vata kei Rebels. Kei Melbourne Rebels. Io. O rau na qito tiko mai Malevani. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemudou na cauravou ni Drua ena ilakolako ki Malevani ena macawa qo. Na qito vata kei Hurricanes na qai gauna cava? Macawa ka tu mai. Ko na qito ko na mai caka i... Dua na qito qori au namaka sara tu ga vakalevu. Ko na drau mai sota kei Hurricanes. Baleta na gauna qo unbeaten tiko na matimi ni Hurricanes. O koya top taka sara tiko na table, e? Io. Top taka tiko na table o Hurricanes, o Drua sa tiko ni kavitu ni tutu. Kavitu. Kavitu ni tutu sa tiko kina qo na timi ni Drua, karua tiko na timi ni Chiefs. Ia sa da vakanuinui vinaka tiko na qito ya. Au nanuma tiko ni na mai caka beka i Suva. Io, caka i Suva. Caka i Suva. Qito Hurricanes vata kei na timi ni Drua. Koya beka ga na qito au na qai nanuma tiko meu na qai lai bau lai sarasara tu mada kina. O Reds tale ga mai qito tale ga i Suva. Oti ga o Hurricanes o Reds? Io, rau na qito ya rau na mai vakayacori i Suva. Oti o Hurricanes, na laki vakayacori qito mai Lautoka. Moana. Okay. Sa qai toki lesu tale mai Suva, sa qai toki tale Lautoka. Sa dina. A cava mada sa lai caka tiko ga kina Lautoka na qito? Sega, baleta au a rogoca qori Tua. Au a rogoca veitalanoa qori. Qai vakaraitaka o ratou na yabaki sa oti, o ratou se booking kina. Se booking o ratou na yabaki sa oti, ena vuku ni qito, qai vakaraitaka o ratou na vakalesilesi ni rara na HFC Stadium, ni rara na qai oti na kena renovate ena Epereli. O. Ia na vuna e rua na qito e vakayacori kina i Suva. So, me ratou a kerea ga me veitutu, me lewa. Ai, vakalesilesi. Sa, au veitalanoataki tiko ga qo na qito. Au lai nanuma sara na, kila ni ira na qase era tu mai na koro, e? Io. Ra dau vakarorogo qito, e? Caka tiko dua na qito, dua na siga Vakarauwai, ratou vakarorogo qito oti ga sa katuvu sara na lose. Katuvu sara na lose, sa ra veitalanoataka tiko o cei mada na wing totolo duadua ena noda vuravura. So e cavuta na yaca i Rupeni Caucau. Io. So e cavuta so tale na yaca ni wing, o Jonah Lomu. Sa va sara mai qo dua na qase. Io, dua na qase. Koya e jibi suki toka, volaka ni curu ga mai katuba, va na taka ni butubutu, dabe toka kina o koya. Jibi kena suki toka. Tukuna o koya, au na wing taucoko ni veitalanoataka tiko qo. Au na wing totolo duadua vei au na wing ni timi ni Wales. Va sara mai qo ira na kena vo. O cei yacana? Wele, sa vaka ga au raica tiko qo na matana, au sa guilecava ga na yacana. O Jackie Chan. E Jackie Chan, dodonu mo sa fan taka tu e dua na wing, dodonu mo kila tale ga na yacana. O cei na yacana? Wele, awa, awa. Deu, ia taki mada na yaqona, taki mada na yaqona. Waqa mada, waqa mada. Taki mada na yaqona, de na lakolako na loma ni noqu jibi suki qo, na qai kila kina na yacana. Io. Oti sa baci taroga tale. Wai, o cei na wing ni timi ni Wales iko tukuna tiko qori? Lei, sa vaka sara ga au raica tiko na nona dau butu, na kena irairai, na rairai ni matana, au sa guilecava ga na yacana. So, tukuna me se bera ni oti na mataqu ni yaqona qo, me sa kilai o cei na yacana. Lakolako ga sa, lakolako sa kila o ira, sa sega ni kilai o cei na yaca ni vanua timi ni Wales qo. Ia sara mai dua tale na qase, tavalena, dabe toka mai se tavale, io. Au kila vinaka na yaca ni kona wing ni timi ni Wales qo, o cei na yacana? Au kila qori na yacana beka o Michael Jackson. A, dua na sere. Qori beka na yacana o Michael Jackson, sega ni bera tale na. Uu, donu vinaka sara. A vakatara. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga nikua ena Viti FM. Na itokani dau ni veiqaravi. E sa turaga tani? Au dau kila tu ga na turaga qo Michael Jackson. Keirau sa tu na itokani. E dau lagasere va na stage, au sa qai kila vinaka tu vakadua tu ena yakavi nikua ni o koya a wing tale ga ni Wales ena dua na. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tu ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula vinaka tale ga na dau vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Ka digia tiko na frequency qo mo ni dau vakarorogo kina na veiyakavi kece sara. Na Viti FM 92.2 FM. Ara na yadra, mai na loma ni yasana vakauraga o Ra, sema tiko mai na Viti FM 92.6 FM. Ni bula vinaka tale ga na wekada o ni vakarorogo tiko na loma ni yasana o Serua, dou bula vinaka mai na yanuyanu o Yanuca, mai Beqa, ena yasana o Serua, vei kemudou na sema tiko mai Deuba, Viti FM 92.4 FM. Dou bula vinaka tale ga mai Sigatoka, Ba, na Coral Coast, Savusavu. Vinaka vakalevu na digitaka tiko na frequency qo, Viti FM 92.0 FM. Sa ka vakavinavinakataki yani vakalevu na nomuni dau veitokoni ena Dredre Ga Mo Cegu kei na veiporokaramu kece sara vakarautaka na nomuni valewalesi na Viti FM. Sega wale ga ena retio, o ni dau sarasara tale ga mai ena Viti FM Facebook Live. Donu vinaka. Na vakanuinui vinaka tale tu ga tu vei au. Bera mada ga ya. Tou na liu mada ga na vakabula vei ira na liga ni veiqaravi, era veiqaravi tu ga veivakaleleci vei iratou na mai rara ni waqavuka. Qori. Na vakabula tiko vei Apisalome, vinaka vakalevu sara veitokani tu na koya, o yau dau noqu itavi, au dau vakaleleci ira na pailate. Mai na dua na vanua kei na dua tale na vanua. Vakaleleci ira na jini cava? Jini cava qori na veiusu tu na nodra motoka ni, oi, na lori. Na lori ni waqavuka. Lori ni waqavuka. Na nomu de sa veiusu vei ira na pailate ni mai na jini cava. Kuvu loaloa. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua vei Josefa Wiri Ono, bula vinaka Tua, o Nada, o Oli, o Pex kei Joe Wiri. Vakabula tale tu ga, bula vinaka turaga Tauvu, keitou dau vakamuria tu ga na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga na matavuvale, matavuvale ga na Ketewai i Gillingham, mai UK, Meme Nakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Ia, vakabula tale vei turaga Tau, Baba i Seremaia, gade volivoli noda vanua. Se gade tu qo? Se gade tu qo ka noda vanua. Totoka. Ia, vakarau tale tiko na lesu tale beka tiko Australia. Bula vinaka mai Tau, nuitaka ni ko marautaka sara na nomu mai sotavi iratou tu nomu vuvale. Ia, vakabula tale vei turaga Tau Amina Sidriu. Mai na Vanua Levu o Serene, vinaka vakalevu na kena dau digitaki toka na Viti FM me itokani. Cava mada e dua na ka drau wisitaka tu? Au na vakabula tale ga vei noqu brother. Bula vinaka Jovesa Tova. Gade tu mai Australia, rairai tiko mai qo mai na koro. Message tiko mai o koya vei au na vica na siga tu, tukuna o koya, brother, io, qai mai dua mada na bilo, vaqo, io, io, io. Kila ga na qai na koro. Dua tale na $25 na taxi yani. Vakalevu! Dua tale na $25 na taxi mai, me $50 mada ga me tiko vei iko na nomu vodovodo. Lai reverse ga mai Omkar. Na cava o via tukuna tiko? Io, au tarogi kemudrau tu na turaga. Cava sara mada e dua nomudrau wish? Au na noqu wish qo. Na noqu wish qo, Tani. Au na 29 ni siga. Io. Ni vula qo June. Io. 29th June ga qo. Au sa na yabaki 50 kina. Au noqu wish tu meu butuka na matanitu qo Amerika. Au dau saravi Amerika tu ga va na TV, au dau wilika tu na magazine na kena italanoa, The Land of Opportunity, Amerika. Au dau tatadrataka tu me se bera ni buluta na mataqu qo na qele, meu sa butuka na matanitu levu qo Amerika. Ni ko sa gole Amerika, ni ko sa gole Amerika, tataunaka vei koya ko na widest, ko na gaunisala. Io. Ko na gaunisala levu mai Texas, se vei? Ko na gaunisala levu duadua mai Amerika, na yacana na Omkar Road. Kemuni, cava na nomuni wish? Au sa noqu wish, au se qai yabaki 25 qo. Au se qai wish taka dua na ka me baleti au. Au sa wish taka tu ga me rau tubu cake mai noqu isolisoli, me rau gone dau vakarokoroko tale rawarawa mai. Me rau tautauvata tale ga kei au, ni dau qai lai sara qito e Lautoka. Au dau vakaraici ira na. Ewa? Io, iko. Au na noqu wish, au kila, au dau diva tu, au me kila me vaka tu kei ira na vola ena iVola Tabu. Ko e dua na turaga, me 100, 200 tu na watina. O iko? Io. Na wish qori kena ibalebale. O kemudrau drau tautauvata tu ga. A na nomu wish iko, me va, a noqu wish, au me lesu, ke me lesu tale mai na lawa ena gauna ya. Meu le dua, tamai Avu, me levu na noqu valenikuro. Qori kila cava, tamai Avu. Qori sa na qai sui ga. Mai na taro. Qori na vosa qori mai Loma. Se mai Loma sara. Loma sara ga turaga tuakaqu. Eldest brother. Mai Loma. Ke me lesu tale mai na lawa ya, iko me dua vei ira na turaga bula ena vuravura qo me levu na oti. Io, mo qai curu ga mai vaqo, sa raica vaqo dua na buiniga. Curu vaqo, sa raica vaqo dua na lulubuki. Siro vaqo, sa raica dua na yava malumu. O qai raica vaqo, sa raica dua na kavakumi. Kavakumi me veicoqe. Sega, au vakasamataka. Io. Ena noqu wish. Kila, baleta dua na kena yaga qo. Niu lako dua na vanua, mo kakua ni dua vei mai overload vei koya na itavi. Ena mai oca. Io, wasea vei koya qo, wasea vei koya qo. Qori. Wasea vei koya qo. Qori a nona tatadra nomu tua qori. Kena ibalebale, o ratou kece na marama, o ratou kece na marama, o ratou me ratou mai tiko mai vale qo, mo na vakaluveni taucoko vei ratou. Se cava? Ka sa qai dina kina na ivola, na ka tukuni na ivola ya. Multiply and multitude. E qai dua na wish vakadomobula e tukuna vei koya na taciqu. Ke, na cava? Na cava au na kaya? Me nomu tutu vakatuakana. Io. Na cava iko na ka ke vakasala mai ni dina? Vakasalataki au. Meu goleva na gaunisala sa tadola tu qo vei au, se meu sa sogota, meu sa gole ga vei dua. Vakadua tale. Kena igu tu na nomu maqosa taucoko tale. Solia vei ratou. Solia na nomu maqosa taucoko vei ratou. Io, na tukuni ga mai na koro, ka cucu o taguna. Na Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa qai dua na wish sa qai vakadomobula. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Au dabe tiko ga qo. Au lai vakasamataka lesu tale tiko na nona wish ko sa qai tukuna oti ga qo na turaga na taciqu. Ni o yau na noqu wish tu ya. Kevaka meu yacova na yabaki 50 ni noqu bula, dua na matanitu au na vinakata meu na gade kina ena vuravura oqo, America. The land of opportunity. Au dau tatadrataki America tu ga, sarava tu na iyaloyalo, wilika tu na kena italanoa, na wavu balavu ya na Golden Bridge. Au dau vinakata tu dua na gauna meu butuki America. Ni se bera niu yali vua na vuravura oqo. Ia, qai tukuna o taciqu qo na nona wish. Mai loma. Tukuna tale mada vakadua na noqu wish. Au me vakila kevaka me vakatara na matanitu se me lesu tale mai na lawa ko ra bulataka tu ena veiyalayalati makawa. Na iVola Tabu, ko me dua, ra ni 100 tu na watina, so e udolu. 1000. Io. Me vaka tu ya, au a divo ya, mo a bau donumaka tale ga na gauna ya. Au raica taci ni vaka e sini veiganiti vata kei iko baleta na kemu levu, na yagomu lailai toka qori. Kevaka me qai 100 na watimu, iko na ka na viavia leqa vei iko e liu, na leqa na dakumu. Io. Io. Na leqa na, io, na leqa na, na leqa. Oti vica na yabaki, oti vica na yabaki sa leqa na dakumu. A na viavia oti ga e dua na yabaki. Ka na viavia leqa na dakumu. A cava tukuni vei friend ya? E veicalati na idini vata kei na waqa. A dua na noqu friend. Io. Au raica toka ni turaga lailai. Io. Qai taba toka mai vata kei na marama na watina beka se nona friend, nona girlfriend. Nona girlfriend, na gauna qai marama levu. Au qai tukuna ga yani. Nomu tauvu. Au qai tukuna ga yani vua na noqu comment vaqo, waya. Io. Erau viavia veicalati toka na idini cava, na idini cava vata kei na waqa. E sega sara ni toro rawa na wekaqu qo na veiwali ga. Ia vei iko Tati na viavia vakatokai iko na viavia, ke sega sara ga ni vakayabaki, na viavia ono ga na vula. Meu na tovolea mada. E na matanika, koya mo na risk, e? Na viavia ono ga na vula, sa na vakila na dakumu, niu sa na qai mai vale, sa na vakaroka. Vinaka cake vei mu qase. Vaka e dua na qase. Vinaka cake vei mu qase. Kena ikarua, ena lutu sara ga na yagomu. Ia, o na qai cakava cava? O na qai cakava cava? Mo tiko vata kei ira veisiga, cava o na cakava cava? Io, na sureti ira mai na dua na loma ni bai. Ni yalewa, e dau dredre. Ni ratou le tini mada ga, kevaka ratou le tini. Okay. Ni ira na yalewa ra dau uku, e. Ira na vinakata mera vakavinivo vinaka. Yago na yaga ni drove. Me tavi vinaka na ulu. Iko na sega ni rawa ni na focus ga na nomu veiqaravi vinaka vei dua. Na tukuna mo kena ikarua sa va unfair tiko na nomu veiqaravi. Qori. Sa va vei o keitou. Iko na focus ga vei, iko na cakava taucoko tiko. Matai mada ga ni ka me tiko mada ga vei iko na ilavo. Dina sara ga. Koya sara ga qori sa qai vakasamataka. Sa na via cala noqu wiswis, lesu tale mai, kakua ni donu. Io. Koya, ke sega au na lila. Ia meda na ka, meda na nanuma tiko Tati, na ka kecekece na vakatusa na tebe ni gusumu o koya na dau yaco, e? Ei. Baleta ni ka o vosataka. Io. E sega ni o vosataka wale ga mai ke, tebe ni gusumu. E liu sara ga mai ulumu, nomu qavokavoka. Io. E kauta mai yalomu. Io. E kauta mai yalomu, vaka me sa dina. Qai biuta i ke, ya sa dina sara. Kena ibalebale vaka mo sa wish taka. Io, na noqu wish, ni gauna, na gauna sa ni wish veiwali tale tiko iko. Au sega ni veiwali, na noqu wish ya. Io. Au wish mo dina. Au sa qai vakasamataka na nomu sa vakasalataki au tiko mai qo. Io. Sa vinaka cake. Meu sa na vakasuka na wish qo me sa na nomu. Sa qai. Sega, baleta au sa vakarau oti qo. Vinaka cake mo qai lai vakaoti qase na wish ya. Sa biliga o koya na nona wish. Sa kila o koya. Nanuma na tacimu, mate na vuku ni dra. Sega, na koleqataka, na koleqataka ni o tacimu. E lako tiko vata kei Voliti. Na wish yani na cakava o Voliti me dina, sa qai leqa kina o koya. Segai. Au sa mai nanuma vakamacala qori tua. Vaka au sa mai leqa kina, au sa qai vakasamataka, segai, e cala, e cala. E mu na veisautaka. Me donu, me donu. Sega, me cala. Io, Tati, ni ko sa sukuma na cakacaka na yakavi, iko sa na qai caka vakacava? Ni o sa leqa, sa ratou na iloma ni vale. Au sa na qai wasea. Okay, nomu na sote. Koya e liu. Io. Na sote e wase, vica na bula ko ira qo, koya e dua tani dodo, koya tu i cake, koya dau luvuluva dredre, koya voleka na neketai. Iko nomu na neketai luva. Sa ra qai yadua na bulukau. Mera luvata nomu sote. Mera luvata. Au sa qai vaqo vaka meu vakadua ko velatai. Sa rede tu vaqo. A qai lako na luvaluva. Io. Oti ga nomu tani suka. Io. E yadua. Koya ga ni otioti. Sa qai tukuna vei koya. Ado moni ke, moni kece. Ia, sa gauna ni luva ni sote. Na gauna ni moce, sa na qai. Gauna ni moce, ni davo mai. Davo mai ovi. Mo amu cegu. E dua na wish vakarerevaki sara. Eda qai vakasamataki ira so era rua, tolu na watidra, ko mada ga tu ya. Ko qori talanoataka tiko koya, ko dua na turaga ya, ka kece cakava e fair. Ia, fair. Vei watina qo, vei watina qo, e rau tu ruarua tu na loma. Ke volia dua na motoka me vakamotoka na watina qo, na watina tale qo me vakamotoka. Ia. Kevaka e cobara dua na koula ena bati yalewa qo, ko qo tale ga me bati koula. Ia. Ke sa rau dua na vinivo vou ni ko qo me dua tale ga me bati ka na ka me fair. Baleta kevaka e sega ni fair, iko dua na. Ia kevaka ke cakava nomu taci ke sega ni fair. E ko kara ni vinaka, caka tu vaqo na dredre ga mo cegu, bulu tu vaqo u cici. Na tolu ni selo ira mai muri. Na vale sara turaga kei na marama sa na. Ni bera ga ya. Io. Tolu liu mada ga na dua na italanoa qo ni qai vakacavari kina vei kedatou na Dredre Ga Mo Cegu, dua na turaga. Lesu ga mai o koya, kakua ga ni dredre ga mo cegu, na veivotai na veiyakavi. Au mai nanuma o koya me lai volia mai dua na retio. Mai vula dua ga na retio, gole o koya na iteitei, guilecava tu mai. Ni dau sarava, dau vakarorogo toka na Dredre Ga Mo Cegu. Lesu mai o koya na siga ya, guilecava na nona retio, sega ni kauta veikau. Qai lesu mai. Sa ra talanoa na lewe ni vuvale. Ni o koya sa complain tiko e dua na luvena tiko i vale. O koya vaka e via malumalumu tiko vale na ituvaki na vakasama. Lako mai o koya sa sega ni bera o koya. Keitou vosavosa tiko na retio, sa sega ni bera tu mai o koya. Ei, sa qai so na tamata sa ululala. Vei kedatou. Io. Kedatou, ni dau rogoci kedatou tu na retio. Sa so na tamata duka levu, ra sega ni bau sili. Sa nodra cakacaka tu ga na vosa. Veigauna ga lako vaqo, oti ga na sere, ra vosa, oti ga na vaqo ra. O cei ko liutaka tiko ya, o cei ko liutaka tiko na. O cei liutaka tiko ya, tamata duka levu. Ko nanuma o koya de retio e dua tu ga e kacikacivaki tu kina. Io. De nanuma tale ga o koya de retio ga e loma. Io, tukuna o koya, so na tamata duka, e sega ni bau lai sili. A lako tu ga na vosa. Qori na nona vakasama na gone qori, qori tale ga noqu a vakasama. Na gauna se ka lailai kina mai na koro, na gauna dau rogoca tiko ni ra dau vosa tiko mai na retio, dau noqu vakasama taucoko tu. O ira na vosa tiko ya, era tiko sara loma ni retio. Io, koya gona. Au sa qai toro vaqo na retio, vavata qo, o ira i loma, mo raica, o koya e vosa tiko, e tiko i loma se sega. Ia na gauna sa qai mai kila kina na retio, na gauna sa qai mai cakacaka kina. O, era tiko ga na vale walesi, era vosa tiko, e, ni sa qai rogo tiko na retio. Au nanuma na qaqa ni sere sa dela mai, ni semi kai tani. Waqavata. Au nanuma sara ga. Dou ira era vosa tiko, era tiko sara ga e loma ni retio. A lako tu vaqo, qai kida tale lesu mai na teitei. E? Sa vaqavaqarai na retio, sa sega. Qai tarogi o gone qo, vei kina retio? Tukuna o koya, o ratou na dau kacikacivaki, ratou se lai sisili. O kila vakacava? Qori e nunu tu qori na retio. Tauri tu qori vakitawai. Tauri tu qori vakitawai na retio. Ia ko na. A nona vakasama. E na vuru sa cava na draga mo cegu ya. Sa tele mo sili. Keda mo tau ni vaqo na vitu. Dau tini na vokete. Sa vosavosa ko na gone ya. O cei ko ka lailai dudu tiko? Gone sini toro, gone tamu sini. Turaga kei na marama, sa na cava kina dredre ka mo cegu. O cei ko ra ka lailai dudu tiko vei iratou? Na gone tabutabu sili. Sa na cava kina dredre ka mo cegu. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Nomuni itokani tale qo Mike Radua. E, sa turaga tale qo, e? E, qo de misi. Tara ga mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.